Noswaith dda i chi. Mae'r frwydr am Sianel Deledu Gymraeg wedi hennill. Y prynhawn yma fe gyhoeddodd yr ysgrifennydd cartre William Whitelaw fod y Llywodraeth wedi newid i meddwl ac y bydd rhaglenni Cymraeg yn cael ei rhoi ar y bedwaredd Sianel. Heno fe ddisgwyl i'r cyhoeddiad gan Gwynfor Evans y bydd ynte'n rhoi'r gorau i'w ympryd. Yn gyntaf dyma Alun Fred Jones i fanylu am y cyhoeddiad. Mewn llythyr oddi wrth yr ysgrifennydd cartre William Whitelaw at yr arglwydd cledwyn o Benros y gwnaed yr addewid heddiw. Ynddo, mae Mr Whitelaw yn cyfeirio at y cyfarfod rhyngddo fo ar arglwydd cledwyn, sy'n gronwyd Daniel ac Archesgob Cymru yr wythnos diwetha. And the conclusion we have come to is that we should accept the single channel proposition you put to us. The government will table the necessary amendments to the broadcasting bill for debate in the House of Lords when it resumes on the 6th of October. Y Llywodraeth felly ac nid yr arglwydd cledwyn fydd yn cyflwyno'r gwelliannau angenrheidiol yn hir arglwyddi. Ymysg y cynlluniau eraill y gyhoeddodd Nicholas Edwards heddiw, mae sefydlu awdurdod darlledu Gymru a fydd â gofal am raglenni ar y bedwaredd Sianel, gosod y rhaglenni Cymraeg ar yr oriau brig, a gofalu bod y gwasanaeth yn un cyflawn ac nid yn gasgliad o'r rhaglenni yn unig. Y nod ydy dechrau'r gwasanaeth tua diwedd 1982, yr 11 a gwasanaeth ITV 2 yng ngweddill Prydain, gan dechrau gyda 20 i 2 awr ar 20 o raglenni Cymraeg yr wythnos. Cyfrifoldeb yr awdurdod darlledu Cymraeg newydd bydd penderfynu sut a phryd i gynyddu'r oriau medd ysgrifennydd Cymru. Bydd y pwyllgor lliwio dan gadaryddiaeth David Jones Williams ddim yn gweithredu nawr, ac fe fydd yr arian i dalu am y gwasanaeth newydd yn dod o gyllid yr IBA yn ganolog ar wahân i'r rhaglenni hynny fydd yn cael ei gynhyrchu gan y BBC. Ychwanegodd Nicholas Edwards mae'r prif reswm dros y newid oedd ei bod wedi methu y pherswadio trwch pobl Cymru mae eu cynlluniau nhw oedd yn iawn. Y cwestiwn sy'n aros yw beth mae hyn yn ei olygu Gwynfor Evans a'i fwriadu yn prydio o'r mis nesaf ymlaen o blaid y Sianel Gymraeg. Rydyn ni'n deall y bydd e'n cyhoeddi yng Nghrymych heno na fydd yn prydio wedi'r cyfan. Ond dyma oedd ganddo fe i'w ddweud wrth Glynog Davies yn union wedi'r cyhoeddiad y bore yma. Mae hyn wedi dod yn sydyn iawn wrth gwrs. Mae'n gyhoeddiad pwysig. Mae'n golygu yn bod ni wedi ennill fuddugoliaeth fwyaf enillwyd dros yr iaith Gymraeg erioed yn ei hanesu. Mae'n fuddugoliaeth dros Gymru hefyd. Mae'n mynd i roi calon newydd dwi'n credu ym mhobl Cymru ac yn arbennig yn ei chenlaetholwyr chi. Ac beth bynnag a fydd yn digwydd ynglyn â'r manylion sydd yn aros i'w setlo, dwi'n credu bod ni wedi cael ennill gwasanaeth a fydd yn help beth bynnag i achub yr iaith Gymraeg. Doedd y Cymru ddim yn unfrydol o blaid Sianel Gymraeg. Ymysg yr unigolion adnabyddus fi'n ymgyrchu'n galed yn ei herbyn oedd y diweddar athro Jac L Williams o Goleg y Brifysgol Aberystwyth. Dyma siwt yr eglurodd i wrthwynebiad ar yr wythnos ym mis Mawrth 1977. Bod na rhywun yn rhywle yn gweld beth sy'n mynd i ddigwydd i'r iaith Gymraeg os dwi'n mynd i gael ei chicio allan o barlwr y Sianel ei poblogaidd i gwtstan star y bedwaredd Sianel. Hynny yw mater o anwybodaeth ydy hyn wedi bod yng Nghymru. Mae rhain o'n sydd wedi bod yn astudio egwyddorion sylfaenol a chyb iaith yn gwybod bod yna ddau ffactor, sef y gyfundrefn addysg a'r cyfryngau torfol. Ac os cawn i'r ddau beth yma i gydweithio, mae allu'r cynllunio sefyllfa ddieithyddol boddhaol. Fe ges i'r fraint o anerch cynhadledd genedlaethol yma yng Nghaerdydd 1959 wedi galw gan yr arglwydd faer i ofyn am gael y Gymraeg i mewn i gartrefi Cymru ar ddwy Sianel. Nes i ddim breuddwydio o pryd hynny, byddai rhaid ail ymladd y frwydr yma i mlynedd yn ddiweddarach, ac y byddai pryd hwnnw garfan sylweddol o Gymru Cymraeg yn cynorthwyo gylynion y Gymraeg i ddiffodd sŵn iaith yn gwlad ni yng nghartrefi'n cenedl unwaith eto.